Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, ua ntej nej yuav mus saib peb daim clip video no, thov nej pab kov like, kov share thiab kov tiv tam pub rau wb thiab os, ua tsaug ntau. Muaj tib co loj tiag li os na. Ib pawg ntses, qhov no koj tas li peb lus os. Hmoob tsawg ntses ntau xwb mas no. Cov pem tshuav lub thib plaub no, tshuav yim lub. Nyob zoo na, ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ces kuv thiab tus niam tsev thiab kwv Lis thiab niam ntxawm peb sawv daws, peb rov qab tuaj mus cuab tsig na, peb cuab tsig ntses seb nej caum caum peb mus seb peb cuab seb puas mag na, puas mag. Li cas los thov nej pab caum caum seb saib peb thiab los seb peb cuab puas mag ntses na. Txog tias wb paub tias muaj cov pas ntev no mas wb tsis pub neb txiav na. Hauv no ntxim muaj ntses coob kawg nkaus, tab sis mas dej yuav tsaus kawg nkaus tsis pom ntses. Cuab lub pas no pem, lub pas no ntev tas siab. Txhob txhawj, txhawj mam li mus ua tib zaug nte pem, ua tib zaug ntub mus nte pem. Hauv hav zoov no tsaus tsaus kawg thiab. Lub caij no yog caij ntuj no, ntuj no ces no kawg nkaus li. Dej mas txias tiag tiag. Dej txias txias ces npam muab pas, khuam moo ces rub pais. Cuab rov ntsug rau pem yam tas peb hais. Thib no ces lab kiag moo na. Nws thiaj tsis poob hauv, koj thiaj tsis laib muab nog. Thib no txiv ntxawm cab moo pais, cab moo. Ces kuj muaj sib txuas as. No ces tsis nqis hav dej, ua pas tshum. Koj xyoob ntev ntev es. Muab pas hla kiag mus sab tid. No no ces ua ko. Neb muab tig tas li os. Koj twb tsis ntuj ne, tso kuv tus pas. Tuav twj ko, tuav twj ko kuv txhos puag hauv koj mam tso mus. Tuav twj ko. Tso, txhos, koj tus pas. Tuav tus koj, muab tus koj los kuv. Nyob tim ntua ncav mas ntsuj. Qhov koj tsis tog tij av os. Tij, qhov koj ntiav ntiav. Koj txij hauv siab nkaus yam li niag moo txij hauv siab tias. Lub moo ntev. No rau puag tid. Tso kov mas. Tso kiag. Lov ib tug pas tim koj txhos hauv pas laib. Tam sim no peb kuj cuab cuab los li no, Hmoob ces tag nrho lub ntawm no, cuab li 17 lub diam na, tag nrho lub no. Tag kis peb mam tuaj xyuas. Qhov dej ntawm neb ko ntiav tas zog li ntawm ko, tsis txij hauv caug a. Zoo no xwb tab sis mas ntses coob heev lawm. Cov Hmoob tas ces peb yuav pais rov qab pais rau puag nram chaw pw. Tam sim no kaj ntug ces peb yuav npaj pem Suav Moo na cov phooj ywg na. Lauj tus pas ntawm ko. Lauj los, lauj los ces mam tuav lub moog. Koj twb tsis maj mam yeb xwb os. Ub, mag kawg yom. Mag ib pab, ib pab dab tav dub vog no. Poob hauv na. Ua lub koj mag peb tug xwb pob. No. Peb tug loj kawg. Tam xoom. No peb yuav los xyuas lub toj no. Ub, mag ib tug loj kawg. Nkawd tsis yooj tooj moo ces kauv kiag mas. Peb mam mus daws. Kauv li ko ha. Tooj ib yam hnub nyoog ko mas peb mam mus daws pem. Pas caj, tus ko no pas caj. Ub, tus ko loj caj npab yom. Ub, mag kawg, peb cov Hmoob luv luv xwb mag no ces kuj yog mag kawg nkaus thiab na. Yog lub no mag dawb hau xwb. Nkawd na. Dawb vog xwb, paub tias ntsev dab tsi li na. Plab plab dawb vog no, tsam plaub tsib tug. Dab tam loj loj, cov ntsis ciaj xwb. Ua yom, noj kuv caj npab yom. Pw li no nqa ob lub no, ob lub mag tau ib ntwg ntau kawg nkaus thiab. Tsuas tau loj loj. Qhov no tus niam ntxawm na, tus niam ntxawm tseem, lub no lub thib peb ne, lub no na. Kuj yog mag kawg nkaus thiab, Hmoob cov tas li ib pliag mas mam li mus daws. Lub no yog lub thib plaub. Ces nej muab khi khov hov. Ntshe rub tsis laib li, muab khi tid ntshe. Mas ib tug rau tim kawg tid. Ub, Mag kawg. Tus hauv thiab. Tau wb hais tias ntses tseem ciaj ciaj no. Koj kav tsij mus kiag xwb ne ntawd na. Mas coob kawg. Neb muab khi tim khov dhau, nag hmo tsis nco qab tias txiav pas txhos ha. Muab khi tau khov zog lawm mus nyob sab tid. Hle khau tso na. Nag hmo neb muab khi khov dhau. Yog koj poob no poog no plaub ces yog no. Rov qab nce rau saud thiab xyov ua cas. Pob lawm nyob tod nws nqis tod mus, qhov ces ris dej ntiav xwb yom. Tsuav nws ntiav xwb mas. Nag hmo cuab tsis nco. Ub, koj niam koj rub mas koj daim nti zog xwb. Coob kawg yom, lub no na yom, lub no tsis pom ntses. Yom, lub no tos peb ho tsis pom ntses, ntshe nws nyuam qhuav mag xwb, cov ntses tseem tshiab ciaj na. Nws tsis tau ntab. Nag hmo tsis ntshai dej, tag kis no ntshai kawg nkaus li. Tsis xav nqi li. Laib a. Mas daim hauv koj, daim hauv koj niam. Mas coob kawg me me, txhob siv rub tsam dim tag os, koj xis li. Mas coob tas. Mas tib co loj tiag li os no. Yom, lub no mas coob tshaj yom. Mas cov loj xwb no. Lawm los tso lawm tso lawm. Ua li tso tau. Tau cav los. Mas nrov kom txij tsis ceev. Coob tiag yom. Ub, tus ko loj tiag tiag. Dab tav yom. Tus no luaj nkaus yam tus tas thiab yom. Ob tug hauv no haj coob. Hauv no. Ntxim qab tshaj li, ci noj mas ntshe number ib kiag no. Yog ib pawg ntses, qhov no koj tas li peb lus os. Hmoob tsawg ntses ntau xwb mas no. Cov pem tshuav. Lub thib plaub no. Tshuav yim lub nkaus lawm. Mas kiag ib tug ntawm no. Ob tug tim peb tug plaub tug diam. Muaj siab tas mas ntses kawg. No mas plaub tug. Peb tseem sawv coj los nto pem, peb tseem pem no. Ib tug puag tom kawg puag tom. Ub, cov no quaj quaj. Quaj quaj yom. No quaj quaj. Peb tug no. Mas ntses zoo yam no. Tab tom rub mus no. Mas lawv plaub tug yom, lub no yom. Plaub tug. Koom kiag qhov no, pauj kiag qhov koj pais, qhov khaub. Pab no suav ntses los lawm pab no. Ub, mas tus loj kawg lawm no. Mas cov ntses loj loj xwb tab sis mas tsis muaj ntses pam mooj na. Ub, cov dej tag no muaj ntses kawg. Mas cov ntses loj xwb na. Mas tus khau xwb. Ntev kawg koj txooj tsis txawj tas li. Ib lub mas plaub tsib tug no ces mas ntau kawg. Mas twb cov loj loj. Ua siab kawg, peb cuab na cuab. Tam no ces ob tug niam tsev no muab ntses no ntim rau peb mus suav toj na, nyob nyuam qhuav suav tsib lub xwb na. Suav xya lub. Ntim rau hnab rau peb mus suav toj cov pem. Ntim daim zog xwb ntawd muaj siab kawg, cov ntses ko loj tas siab. Ib co ntses dab tav xwb. Npaum no no tos peb muaj muaj siab tuaj na. Nqa tsis tau yom. Ub, nkawd neb daws tiag tiag nkawd. Nkawd tsis ua cas, tsuab tsuag tsuag rau hauv no mus txog. Neb tso ko los hauv no ib pliag nws daig dua. Zuas tsuag rau hnab. Zuas rau hnab ib pliag mus peb mam li daws dua. Zuas kiag rau hnab xwb nkawd. Lub ko mas tus loj sab plaws. Cov hmoov ntswg tag lub ko. Muaj ib cag li. Cov loj ko ces mag ces lawv muab pus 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 nti nti. Peb ho los suav lub no na. Ub, mag kawg nkaus thiab. Thib rau na hnub no na. Lub ko mas peb tug yom, plaub tug. Ib tug tid thiab. Mas ib tug pas duv thiab los? Pas duv nas, ntses tub kub liaj lauj yog koj. Mas ib tug pas duv thiab yom. Tom ntej no, tom ntej no. Tom ntej no thiab lauj. Pais hauv no los tom ntej no mam dawb mas. Yog tias leej twg xav noj no ces nrog peb tuaj na, peb mam tuaj cuab na. No no ces peb tsis xav txhom, cuab moo cia. Mas cov me os. Ua yuav yog kom qi zog. Rau hauv ntej, rau hauv ntej tsam dim os. Qhov no tsis ntxiv muaj cas mas coob kawg yom. Ua dib puab daub yom. Ua tag nrho no mas coob sab plaws yog. Yog kawg. Tos kuv siab ywj fab ywj fwj kom yuav muab cov ntav yaws los pem no xwb mag mus no thiab. Mas txhua lub kiag. Tab sis mas tej lub mas plaub tug tsib tug, tej no mas coob tshaj plaws. Dim los? Zoo zoo peb mam daws. Ib ntwg los no. Khoob dawb dawb no ces yog ntses xwb na phooj no na. No tus niam ntxawm pais daws. Mas kawg mas rau puag nram tom no nrab ntawd. Ub, ntim dej tawg plo los. Dawb vog no xwb. Ub, ntshe lawv mus daws tim lus. Lawv mus dej ntiav xwb ti. Mas kawg muaj siab kawg cov phooj ywg. Tej tus dej mos loos no ntses coob tag tas. Mas cov no loj xwb. Ib los. Mas dawb vog xwb muaj siab kawg. Tseem hab tug me yom. Me kom dhau tag yom. Ntawd ntshe no dhau. Nqa hlo sab sab koj niam. Mas coob kawg nkawd mas muaj siab kawg, nkawd tsis kam wb suav, nkawd suav xwb. Leej twg los dawb vog xwb lauj, no mas nquag tuaj cuab hauv peb os. Tam sim no ces peb kuj suav suav moo ib tag kis los xaus li no lawm xwb. Ib pliag no peb yuav mus ua tshais noj thiab mus ci ntses hau ntses noj lawm es thov nej pab pab caum thiab saib peb thiab os, neb ua tsaug ntau. Peb coj mus cuab pob pem. Ncav nyob pem ko, ncav kiag tus xyoob los ces dam kiag rau. Peb tug loj kawg os. Teb chaws muaj muaj ntses na, cuab tej qhov chaw zoo li no xwb no yeej mag ntses li na. Cov phooj ywg nej saib, tej qhov dej zoo li no xwb los yeej mag ntses.